Sarani Katólika iha mundu tomak, inklui timoroan sira, sente triste tanba lakon ona figura mundiál Igreja Katólika, Sua Santidade Papa Francisco. Tersa-feira ne'e, sarani sira halibur an hamutuk iha Jardín Lecidere, hodi hasa'e orasaun ba Amu Papa ne'ebé termina ona ninia peregrinasaun iha mundu. Amu Papa Francisco hakotu iis iha segunda-feira, loron 21 fulan Abríl tinan 2025 iha Vatikanu, Roma. Sarani husi Grupu Apostoladu Orasaun konsidera Papa maka hanesan Jesus nia saseluk iha mundu, no iha tinan kotuk, nia mai vizita rai doben Timor-Leste, no sarani timoroan sira hadomi no haksolok tebes ho prezensa Santu Papa iha Timor. No ho Amu Papa nia mate ne'e, husik hela tristeza boot ba sarani Katólika iha mundu, liuliu iha Timor-Leste. Tanba ohin ita halai hamutuk mai. Atu perdua ema matan, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi ema aat. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak Inan. Ita aprende. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Selama ne'e. Santa Maria, Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no Espírito Santo. Nu'udar haburin uluk, oras ne'e, tinan ba tinan, nafatin. Amen. Ó Maria, inan sala laek. Rai tulun mai ami husi Ita-Boot nia tulun. Ó Jesus doben haraik. Nune'e mós sarani husi Parókia Aimutin, Angelina Tai, sente triste bainhira rona novidade kona-ba Amu Papa nia mate, tanba ne'e, hanesan sarani Katólika, iha devér hodi hasa'e orasaun ba Amu Papa. Primeiru, ha'u hakfodak ho berita ne'ebé mak eskolla iha be média ho rona husi viziñu, ne'e triste, hanesan bainhira haree Amu Papa nia kehadiran momentu mai iha vizita ita-nia rain. Ho ida-ne'e halo ha'u triste, maske nia mate iha Roma, maibé ha'u buka tempu oinsá atu bá besik an iha fatin ne'ebé mak bele halo ada orasaun, hodi halo orasaun ho netik ba Amu Papa. Triste, hanesan umat Katólika ha'u sente triste. Tanba lakon ona Igreja Katólika ne'e boot ida, no mós Amu Papa mai vizita ona iha Timor, ha'u sente triste tanba ho kehadiran Amu Papa nian ne'e bele hametin tan be povu Timor nia fiar. Soli 9:30. To'o agora? Iya, ami reza hotu tiha, ami bele fila atu prepara an nasionál lokraik ba misa kali iha igreja Aimutin. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.